Umiremo ko ratnici, umiremo ko jadnici. Pornografija i rituali naš su Eros i Thanatos. Preko dana na aplikaciji, noć na hemiji, na kurcu dijagnoza, na riječima kondomi. Udaramo što je dozvoljeno, poštujemo što je isplativo. Naš put za pakao popločan je političnom korektnošću. Ako ne padam, neću ni da letim. Retuširamo istoriju, a zločin živi u nama. Odgajamo djecu po zakonima tržišta. Meditiramo s konjima, komuniciramo s jablanima. Sve za sreću i instant Boga. Onaj koji ne vjeruje vidi ono čega nema. Ako ne padam, neću ni da letim. Ako ne padam, neću ni da letim.